Helo bawb, shwmae, Ariel ydw i. Da iawn. Dwi'n byw yn Trelew gyda fi brawd. Dwi'n gweithio fel bartender. Dwi'n hoffi cerdded, dwi'n hoffi rhedeg, dwi'n hoffi gwrando ar gerddoriaeth, dwi'n hoffi coginio, dwi'n hoffi dawnsio. Dwi'n hoffi dysgu Cymraeg, dwi'n hoffi darllen y llyfr, dwi'n ymarfer Cymraeg am 2 fis, dwi'n chwarae drymiau mewn rock band. Dwi'n gobeithio rhyw ddydd i deithio i'r Cymru. Dwi'n isio siarad o mam-gu. Mae hi'n roedd byw rhwng teuluoedd Cymraeg. Dyna pam dwi'n hoffi y diwylliant Cymraeg. Sorry, sorry fi Cymraeg. Dwi'n isio dysgu Cymraeg. Okay? Hwyl fawr.